Nekk d yemma-s n Debya n Ferḥat. D tameṭṭut n Larebɛa n At Yiraten. Bu lemmi di lbaṭel. Bu lemmi 25 octobre 2021. Aseggas-aya deg wasmi tewwi. Ǧǧaleɣ ad d-yeffeɣ. Xaṭer yexdim acemmek. Ḥemdullah ya Rebbi yexdim acemmek. Xaṭer yesɛa ara d-ifu. Ur yelli d amakar, ur yelli d acemmek. Armi d iḍelli. Ḥekmen-as 10 snin. Wellah ma bniɣ ɣef 10 snin-agi. Xaṭer yexdim acemmek. Wellah ma yexdem acemmek. Adossier-ines vide. Wellah ar vide. Ur ẓriɣ d acu i tewwi. Wellah ma ẓriɣ d acu i tewwi. Aql-i seg yiḍ ur ččiɣ ur swiɣ. Yeɣli-d leḥzen deg uxxam-iw. Yeɣli-d wedrar f uɛrur-iw. Caḍen taɛebbuḍt-iw. Lameɛna ttmenniɣ-asen ayen iɛeddan fell-i ad iɛeddi fell-asen. Lukan ɣas neɛfu les procureurs, lukan ɣas neɛfu les juges, iḥekmen mmi di lbaṭel. Walant-iyi anda ara sersen aqerru-nsen ar ssumta. Axaṭer d awen ddeɛwessu-ines. Ḥekmen-as 10 snin ur yexdim acemmek.